formę, to ta mocna ucieczka. Parę lat przez peletonem. Gdzie jest król, on siedzi mi na ogonie. Bo tu przeciłem wszystkich, którzy chcieli stworzyć nową szkołę. Gdzie jest król, poczekaj, niech sobie przypomnę to pytanie do typa, który studiuje historię. Ja wyróżniam się jak nowa plomba na jeźdźca, głowy z różnych ziom. Syntetyczna mafia, ty zadaje to.